na zomto kik ni na maw, a mabanah tua thusinna pen nupa nuntakna, nupa cidam cih tawh kisai. Tua dena i gen nutsiat ding, tua ciang beel ding, letkip ding cih tawh kisai tam lo, tua na na gen khin hang inah. Aiah, let man nawn lo ka hih man mikang lai tawh pawlkhat hong gelh ing inah. Khatna tua pau, Late 45 a neu 10na, ei kam tawh hong simsak theina om uh hia? Late 45 a neu 10na. Hia 11 ka koih hang a neu 10na lian hi ka deihna mun. Late 45 a neu 10. A mu khat peuh inah hong simsak dih ua le. Aw le, hong simsak ua le. Ok. Tanu aw, hih kong thugen ding hoihtak na ngai-in, na mite le na behte, ahih kei leh na innsung mite mangngilh in ci e maw. Hih Late 45 pen kumpipa zi neih nadinga la kiphuak bel ahi ve. Tua lakah kumpipa zi ding tanu pen ama laphuakpa inah tua kumpipa zi ding pen zong a kumpipa ding bek ci lo inah, a mo ding kiangah zong na mite le na innkuanpihte mangngilh in, na behte mangngilh in ci inah. Tua hih lai-ah tua mangngilh, nupa zi le pasal pen i nu i pate khawng sanga kizopna sanga khauh zaw ding hi cih tua a gen nuam hi hang. In mangngilh ding pawlkhat, nutsiat ding om. Dena i genna, pasal in a nu a pa a nusia dinga ci-in, hih lai-ah tanu in a nu a pa a behte mangngilh dinga ci ei. Tua a nih tuaktuak a maw, khahkol ding, nutsiat ding tua om cih tua i gennopna hi inah. Hih a banah en ding hi leng, hih lai-a pen inah kitenna inah i kizoppihsa, i nu i pa tawh, i sanggamte tawh i kizoppihsa hi inah amau tawh. Tua pen kikhek lamdang ci ei, i kizoppihna pen. A hang bel, ka zi ding, ka pasal dingin ka sang hi ci-a i san ni-a kipat inah i nu i pate tawh a kizopna, a ngeina, nu pa kizopna bel om. A hiang a sang zaw khat a itna hong pai ahih man inah, tua inah hong khek lamdang inah maw. Inah, i nu i pa tawh i kizopna, nidanga i it pen a i neih pen i zi tungah, i pasal tungah hong tu ta inah. Cihnopna, i nu i pate pen a nihna kiasuk cihna hi ve. A thu danah khatvei, khua khatah cipak ni inah, amah biakinn dim kei uh, tua hih thu ka gen uh cianga, a upate khawng uh, kum 70 gualgual hi uh inah, nu le paste nihna, i zi i pasal khatna cih pen kigen kha inah, ka hun zawh nading uh ah a pastor pa uh thungen dinga sam hong dingto. Ka thunget ma inah ci khol pu zezen inah, tuni thuzak pen haksa peuhmah inah, i ngeina tawh kilehbulh toto pian mawk inah, ci thu hong ngen inah, Topa, tuni ka thuzak uh haksa sa mahmah ung inah, khat veivei ko va mah zui suak le hong nuam zaw le kilawm cih bang, a thungetna khawng bangah zong phawk kei e. A taktaka ei a zui suak leng kipalbuai ding hi cianga maw. Tua i nu i pa, tua i nute, i nutekte pen maw, a taktaka a thuak uh hang na gen loin a kam uh na humcipin, hantanah na humcip uh ahih cianga, a tul zo bek ahi ve uh. Amau thuak ding, amau lungsim zah gen leh nawngkai ding ahih man maw. Tun hih gamah tungta ahih man, i khua sunga mo neih zia, i khua sunga pasal neih zia cih khawng tawh, mo khawng, pasal khawng nong neih sawm uh le bel nawngkai mahmah ding hi ve. Hih lai pen ngeina tampi hong om ta in, American ngeina bang hong om in, tu tunga Seattle ah dotna khat ah hong kidong pen, kum 18 Zomi sungah a tanu maw, a tapa maw khat in ah, a pa kiangah, tun kei legally US danin kum 18 cing ta, sep zong nei ta ka hih ciang, i inn nusia ding hing, hong nusia phot ding hing, hong kisinsak in ci in ah, tua pen kisinsak huai mah hiam ci hong dong ahi ve ua. Ken bel kisinsak huai hi. A pai veve ding pen thupha tawh paisak un. Maw. Ei bel, ei a pen bel, a zi neih ciang zong om lai ding. Tu bangte tawh zong inn sungah kidelh zaizai sak ding. Cih dan luang i lungsim om mai thei. A yang tua dan a hong pai gige het lo ding ei ve leitung pen. Tua ah ei mahmah a zong, i nuntakna i kizawh ding pawlkhat om. Nang a dan a vai nong hawm sawm zel leh nupa kal bang mihing in khen kei hen cih hong piang thei ding ahih manin ah. Tua dena siapa gen kum 18 khit ciah tate bangin paikhia nuam leh cih pen i deih masak hi kei maw? I deih masak hi lo. Hi thei hi leh a picin dong uh ei kia om leh kideih in. Ahi zong amau i phal loh hang a pai teitei sawmte ci ni. I phal loh hang amau thu tawh a pusuak nuamte ahi veve leh en thupha tawh, kizopna tawh maw? Kizom nawn lo a kihehsak gawp, kitawng gawp a a pai sanga thungetna tawh, ko deih pen hi kei, hi leh zong nang thupukna tawh pai sawm teitei na hih ciah cin thu ngetsak ding, thupha tawh weekend a an hong ne in ci, i kizopna pen tansak lo ding. In tua tawh bang hiam, tua tawh kizopna om to ding cihna hi maw? Tua a deihhuai bel hi masa lo. Ahi zong America dan ahih cianga tun i khangnoten college a kah cianga nang na nu kiang, na nute kiang, na pate kiangah tutan om lai maw, nang na khe a kidin sawm lo maw cih khat. Pawlkhat in a tuak hang amau sang siam om in, a diakah innsung kipte bang maw, a neu pana kikemte, a tua cih loten haksa banga tua bangte pua thei lo ei ciah a lawmte accept ding a deih mana tua a pai teitei sawm. Bangzah in kham lecin zong pai sawm teitei ahi cih na theih nak leh tua thupha tawh khak ding. Kizopna pen bottan lo dingin weekend khawngah kimuhpih ding maw? Tua khat kisam mahmah. Tua i gen lian pen, tua i gen lian, i gen nop lian pen, bang gen nuam i hiam cih leh, hiah nu le nute in ah a na huan uh ciang a puan a nit loh nadinga hih lai-ah a silh dildel khat nei in, tua pen apron ci maw, Mikangten. Tua nu sanga a zi hong belh zawk ding, ahih kei leh a zi in a pasal pen ama nu sanga belh zawk ding, tua apron, a puansilh pen temteh tawh a teptan mah banga ngaihsutna om hi ci ei ve ua, hih lai-ah. Kei sang it zawk ding, kei sang belh zawk ding. Tua ciang hiah, tua hih Gary Chapman in a gelh penah bang gen hiam cih leh, nupa pen amau a khe a hong din sawm a, amau innkuan, pa inn nuai-ah om phial ta leh zong, amau khe a dinna khat a neih theih kei leh picin ngah ngei lo ding hi ci ei ve. Amau picing ngei lo ding. Vaihawm, ei mi pen a tangpi a kivaihawmsak den nam. Nute na ne, tate neu a kipat a, hih puan si lo, hih mau. Maw, hih puan si lo, a ta in ken hi deih lo ci leh zong, ken na deih ding thei ing ci mawk a, silhsak teitei cih bang ei, hi lai ei ve. A hiang tua zi le pasal hong neih zawh ciang, amau a thukhensatna a nei thei dinga dingsak ding. Tua i deihna hi maw. Amau zong kipicingsak ta ahih maninah tua ah, tua no khe in ding unla, no mah inah, no nupa kalah vai hong nei ta un i cih tak ciang amau picinna hong nei thei. Tua lo a pa vaihawmna, nu vaihawmna nuai-ah a om den uh leh amau tua ngaihsutna, a ngaihsutna uh ah picing zo lo ding cihna hi ci ei ve. Tua hi gen nop pen maw. Inah hiah John Piper inah a gen hoih mahmah pen leaving, nusia i cih cianginah thu thum gen ahi ve. Khatna, leave them emotionally. A hang bel it mah hang i nu i pate. A hiang it pen ding khat nei i man, tua it pen hong nei zaw unla cihna maw. It zawk hong nei. Tua hangin tua i nu i pate a nihna koih dingin it zawk nei ding cihna in a let ni inah. Leave them emotionally. Leave them financially. Sum le pai a zong nu le pa tungah kinga nawn lo a, zi nei khin ei man khe a din sawm ding. Tua ciang leave their authority maw. Thu i nu i paten ni zingsang sima tua hih ta vo, tua hih ta vo cih hong vaihawm den kul nawn lo dinga, eima khe a din ding ci ei ve tua. Tua bek hi loinah, nupa nuntakna ah nusia, beel, tua ciang kiphankhawm ci ei ve. Hih lai-ah zong, leaving, cleaving and weaving. Weaving pen siam gante khawng inah siam a gat pen weaving zong kici. Nupa nuntakna pen kiphankhawm ding ahih maninah nusiat nei ding, beel dingin tua cianga ei a kiphankhawm. Nupa nuntakna a hoih thei dinga kiphankhopna, kizopna hi maw. Hih nupa thusinna i neih uh pen i nu i pate ci ni, khanghamte a dinga a zuih ding hi nawn lo maw, amau a dinga zekai ta. Tua ciang amau zong thei haksa maw. Ahi zong ei tu laitaka nu le paten i tate khanga i zuih ding hi ta ing. Hihte i theih kholh pen phatuam mahmah maw. Ni khat ni ciah na tate zong nungak tangval ding uh a, pasal hong nei ding uh a, zi hong nei ding uh ahih ciah tua ah teek le tate le, i tate tawh kikal maw, i mo tawh kikal hia, ahih kei leh i tate te tawh kikal pen i kisakkholhna, Pasian thu vai, Pasian in bang gen hiam cih zong i telna le ei nupa kal a dinga i cidam nang. Tua tanah tua pen koih ni inah, tua tawh kisai le i gensate hih dotnop nei ing cih a om pak tam maw? A om kei leh om napi gen lo cih bang zong om thei a maw? Inah tua kong gente uh thakhat thu a min suk pah theih hi lo. No na ngaihsun dingin, Lai Siangtho khawng mah na sim dingin, tua tawh damdama tel theihna hong om ding. Thakhat thu a pianthakna banga phek cia, oi, hi mawk mah ve aw, cih dan khat hi lo. Amah lungsim ngaihsutna khualzinna tawh kibang maw. Lungsim ngaihsutna khualzinna tawh kibangin tua telsem dingin a kideihsak hi hang inah. A nih tun a bana kong gen sawm pen uh i gen ma-in Efesa a lian 5 a neu 25na khat inah dong simsak ding uh deih e maw. Pa thu, pasal thu bangzah hiam gen masa ding inah. Tua ciang numei thu gen ding ih man, Efesa a lian 5 a neu 25na khat hong ti, lungdam. Pasalte aw, Khrist in pawlpi it. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Tawmcik khat na ding lai inla. Tua khatvei nong sim kik diam, kammal khat na na ciamteh ding uh a ka deih khat om ei tua munah. Tua kammal pen hih lamah Khrist omin, Jesu Khrist omin, Khrist omin, pawlpi om hi a nuai-ah. Hih lai-ah pasal omin, hi a zi om, a kikal a kammal khat Paul in zang ahi ve. Khrist in pawlpi, pasal in a zi, tua kikal a kizopna kammal khat maw. Tu nong sim kik dih lecin. Pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Aw le, lungdam ei. Tua lai-a kammal pen a kizopna khat kammal om maw. Mangkam in ah, en ding hi leng, SAS, translation khenkhat ah likewise ci. Ei kammal ah bangin ci ve. Bangin a cih pen in ah thulianpi huam ahi ve. Tua hanga a bana i et sawm pen hih lai-ah pasal lutang hihna maw. Le hih lai-ah pasalte aw, Khrist in pawlpi itin a pumpi a piak mah bangin na zite uh na it un. Dotna khatah dong kidong ding hi leng, Khrist in pawlpi a it manin bang sepsak, bang hihsak hiam? Pasal a gen nai lo phot zawzen dingin Khrist tawh kisai gen phot ding hi leng, Khrist in pawlpi a it manin bang sepsak a leh, hong dawng diu leh bang e? A nuntakna pia, tua kammal lianah a nuntakna pia a it ci maw. Tua pen a final ci phot ni na, Kalvari muala hong sihna in a koih phot leng, a dang zong ahih leh, tunin Khrist in bang sepsak lai a leh pawlpi a ding. Jesu pen vana omin tu hithiatin, ihmuhmuh in ahi tam, tun bang sepsak a leh pawlpi a dingin, upmawh zong gen thei. Pasian ziat lamah tu-in amah in thu hong ngetsak hi, ci hi ve. Mangmuhna zong om, maw. Amah, tua bek hi lo, Stephen suang tawh kiden laitaka, amah si dinga a om laitak, aman ah Topa mu in ah, Topa Jesu pen a ding hi ci. A tu a mu nawn loin a ding hi. Jesu tanga a si masa pen ding, a muak dinga amah ding ahi ve. Aw, ka kumpi tokhom tung pan hong ngak hithiat ning e ci loin, amah dingin welcome dingin ah, angkawi dingin na na om a, Topa in ah pawlpi a ding thu ngetsak. Kum 33 leitungah mihing bangin hong piang a, Topa Jesu a neu lai a kep hak diam, kidong mawkmawk leng, a kep hak tam? Ha? No, Topa Jesu kem kha leuteh. Topa Jesu nu le pa hi kha mawk leng, a kep hak tam cih na ngaihsun ngei uh hia? Ha? Ngaihsun ngei vet lo hi ve a tangpi a. Topa Jesu a nu in ah vantung mite gen teng ciamteh a sungah, a lungtang sungah ciamteh hi cih kitel e maw, kigen in ah. Tua banga amah hong khantoh ciang, i Lai Siangtho khawngah om lo, laibu khawngah, a diakdiak a The Hidden Years of Jesus kici laibu khawngah, Nazareth khua khawngah zong kizuak in ah, bang gen nuam ka hiam cih leh, Topa pen in tua kum 30 tang, ama tangthu, kum 12 a phak a Jerusalem khua a pai uh cih loh, tua ban kigen nawn lo ve. Kum 30 hong phak ciang amah tui kiphum in, Pasian na hong sem in, a Pa na hong sem in, tua kiza in ah, Topa nu le pa hih khak ding pen a langkhat ah a nop ding dan, a lungmuanhuai ding dan, amau lam pan bel amau, nang bang dinga, ni thum zong ci e maw, amah biakinn sungah na om kum 12, na nu tawh ko hong zong zong hi ve ung a cih leh, Topa Jesu in, kei ka Pa in ah ka om ding a kilawm mah hi, ci mawk e. Amah thu na dong, na kiholim ahih tak ciangah biakinnpi sungah ka om ding pen a kilawm hi. Tuni-in ah kum 33 sung hong thalawh ahi ve, ei a dinga, a pawlpi a dinga. In tua a dotna Hih pen ah Khrist in pawlpi a ding lutang ahihna, a nihna, lutang ahihna bangci zang a leh Jesu in ciangpum khawng tawh vakvak hi a leh, lutang ka hi, lutang ka hi ci a pai kawikawi hi a leh, lutang ahihna Jesu in pawlpi tungah bangci zang a ci ei ve tun. Ong gen uh leh, Jesu in pawlpi tungah lutang ahihna bangci zang hiam? Itna nei, itna tawh kem ci ni maw? Itna nei, itna tawh kem. A dang beh gen beh lam nop i nei a, a kep dan khawng uh zong gen thei. Ong kem bek hi loin a mangte zong zong ei ve man. Hi mah maw? Pawlpi mi ahi nai lo, a mang zong zong. Tua ciang ong pantah, lungdam ei, aman ong pantah. Ong pantah in en zui pakpak thei loin a lung kigawp in ah, a lutang hihna tawh ong sat gawp cih zong om lo. Ong pantah in, ong khah loin, ong hansuah in, ama makaih dan le ama ong makaih dan lim pen, lutang ahihna lim pen, pasalten zong tua lim la ding ci ei ve Paul in. Aw, mawk peuhmah. Ko Paul ka zau keng, kepa ei. Khrist dana i zite kem, kikem khol lo, innsung kikem khol lo e maw. Tua hanga a bana en ding hi leng, pasalte in zi tungah lutang ahihna, Khrist in pawlpi tungah lu ahihna bangin gamta ding uh hi. Khrist i pawlpi tungah lutang ahihna a zat a gamtat bangin a kitelsiam hi a. Pasalte zong a zi tungah a lutang hihna pen Jesu lim la-in zang bek ding hi. Kizang khial baih mahmah, i ngeina tawh mek khawm hi ciangah ei pawl in hih inn sungah kei thu cih loh buang bel thu dang om lo hi cih tawh a kitu phiupheu ei ve ei pawl bel. Kua hiam khat in a zi bel zong thagol zaw, a pasal pen zong thanem zaw hi tuak. A zi heh ciangah munphiah khawng tawh a pasal delh thei khat hi tuak. Leh bilbel a. A pasal zong ni khat, a zi zong ni khat, a bang thu hiam khat a heh mawk. Pasal zong, a zi in thakhat thu a munphiah a mat leh, a pasal zong lupna gei-a om ahih ciang, a lupna nuai aw lut lian ci. A zi pen thau ahih ciangah kunsuk thei lo in ah, a gei-ah, lupna gei-ah vak iau-iau lel in ah, hong pusuak, hong pusuak a cih leh, a pasal in ah a nuai, lupna nuai pan a dawng in ah, hih inn sungah a lu pen ka hih manin, ci phat zazen ci ei ve. Lupna nuai-ah ka ut tan ka lum thei hi, ci zazen. Peu. Lupna nuai-a thunei pen hih pen zong bel a uthuai lua hi khol kei maw. Ciamnuih khat hi tua. Ciamnuih nihna, an nek kei ko, an hong ne khin phet kei uh ciang maw. No bel, a ne khinsa ang kuan na hi uh leh. A ciamnuih nihna pen ah mi khat in ah amau inn sungah thu gen ci ve. Pasal khat in ah, hih inn sungah kei a lu pen ka hi hi, cih pen ka zi phalna tawh kong gen hi, ci zazen hi ci. Ka zi thukimpihna ka lakna tawh kong pulak hi, ci zazen hi ci maw. Khat veivei i innsung vai pen lu hihna ah, na kammal khat hong zang leng, Jesu in sila lim la-in makai ahi ve a innsung. A lamdang mahmah hi. Hong kun ngetngut cih khawng, hong hopih tangtang, hong khah lo, hong it veve, hong makaih, lungkia lo hong makaih, hong ukcip lo in ah, eima hih theihna lamlam a dingah aman hanciam hong makaih. Pasian pen in ama leadership, ama makaihna le ei lutang kimakaih dan hong kibang lo ve. Tuni-in ah pate adinga hih Lai Siangtho dena i gen, Khrist in pawlpi a it bangin a bangin a tehkakna, a kimat, a kizopna, pasal in a zi a it ding hi. Khrist lutang ahihna bangin pasal zong a zi tungah lutang ahihna zang ding hi. Maw, tua lutang hihna, tua ciangin ah hih lai-ah Khrist in pawlpi ading sepsak bawlsak a neih bangin pasalte in zong a zi tungah sepsak bawlsak ding hi. Hih i gen ciang pasal khenkhat in ah hih ciang ci thei hi ve. Nupi khat dam lo ci. Dam lo in ah, a pasal in ah, nang dam lo na hih ciangin ah, i vok an pen ken hong pia ning ei ci-in ah, a vok an beel domkhia in ah vok an va pia ci ei ve. Ei gam khawngah hih lai-ah vok an piak cih pen naupangten tel nawn ken ci-in hih lai khangten. A zing ciang zong a zi dam nai lo ahih cianga, a vok an beel mah dom leuleu in va pia. A ni thumna zong dam pian ta, ahih hang hat nai lo ahih cianga, a ni thumna zong a vok an beel dom in va pia. A ni lina a zi bel dam mahmah ta. A zi in ah, a ni lina pen ah, na vok an pia ta o, ci hi tua. Tua kilau gige hi ve tua zong. Pasal khenkhatte in ah, kei sep loh ding pi khat sem kha leng cih khawng tawh peuh ki-om e. Kei tawh kisai a maw, kong gen nop khat. Kei pen suakta lel ka hih ciang, Sia Pi Tuan No gen dan a, Sia Pau Pute pen a ut teng uh gen in hampha mahmah hong ci ziau e man. Ko ka ut teng uh gen lel kei ve ua. Tua ahih ciang hong gen leng, nau neih cih loh, nau nawi piak cih loh, i sep theih vive hi ve pasalte. A nau neih lawmlawm pen ei suak thei lo ding photphot ei ciang. Maw. Tua cih loh. A diak a hih gam tungte a ding banga ka lai, ei gam a bel thutuam e. A gei-a tu in a, a zi in inn pualamah an su in, a gei-a a pasal tu in a meh phul in a, a phul pen zong na na en bek le hoih, na meh phul ei ci lai zom a. Ka lai, na meh hi lai e. I meh bek ci le zong thu khat sang. Pasal vai khenkhat en tua i cih ciang, tua bangin hih vet leng sila suak ning ci ei ve i lau. Suak lel ve ua. Jesu pen sila ang pai ei ve amah. Uk ding ang pai hi lo. Numei pil in a, a ciang khat hong thei ding ei ve. Numei hai ahih le bel, nau neih kei tavuan, a dang teng nang tavuan hong ci ziau ding ei ve. Ahi hang a pil ahih nak leh a sep ding thei lua. Tuni in a bang hong gen nuam ka hiam cih leh, kei bang, ko bang, ko nupa ka kithukimna khat uh bel, Dimnu pen amah a khut khawng, surf, satpiang vui khawng tok leh a khut vun in a lel thei e. Tua ahih cianga ken puan sawp ding, puan sawpna banga washing machine om lohnate ah puan sawp ding a om leh kei nuai ding. Kei nuai ding. A pho pen a man pho ei ve. Tua ciang a taih pen, puan taih pen kei taih ding ei ve, kei nuamsa ka hih cianga. Kei bang la ngai kawma ka taih le bel nuamsa lua, lu bang su ngeungeu kei mah, nuam kisa lua hi mai. Tua ciang amah a kawng na nei hi na, zingthawh ciang lupna bawl pen kei bawl ding ei ve, ken lungdam taka bawl kei ve tun. Hih khong zin khong uh ciang ka bawl khol kei a hi ven, inn ah ken bawl tangtang hi. In Dimnu in bang ci hiam cih leh, aman ka lupna bawl sima lungdam ei U Pau ci teitei ve. A lai. Tua hi leh, Sia Pau Pu pen bang le bang le pasal hi nawn kei nong ci uh hia? Kei buai lo kei ve. Kei ka buai kei le no na buai kei leu cin maw. Kei pa ka hihna pen Jesu in lu ahih hang sila lim lai-in hong pai a. Khristian Zomi pate hoihtak en leng, Jesu lim la dinga pasal i hih ding le bel i hih lohna na tam lo lai. I ngeina in ah ei i mit hong mialsak ahih cianga i Lai Siangtho sim pen ei ngeina mit limlang tawh i sim mana lu ci ei kai ci-in ah tua bek mu e. A hiang lu ahih ding dan tel lo ve maw. Tua lu, Jesu in lu ahihna bangci zanga, ken zong inn sunga lu ka hihna bangci zang ding ka hiam cih pen i tel kei mawk le bel semkhial mawk ding hi ve. Inah Pasian seh bang lian sem kha lo a pai thei i hihna gen hi ang hi. U Pau in ka thusim uh hong gen ta hi na. A tua thusim mah in Pasian thu a zuih a, pasal lutang ahihna sila lim la pen tua in kei hong zo mahmah, hong tuisuaksak. Maw, ka pasal in hih bang lawmlawm a hong it a, kiniamkhiak a, numeina pasalna ci lo a kihuh tuak pen tua in ken zong ka pasal a dingin bangzah taka thupha zi hoih maw, amah a lungkimsak nuam ngiat e. Tua pen Pasian deihna hi maw. Denai gen bang numei hai hi leh, ka pasal na hi ven, aman sem hi ven, sem to zel heh i cih le bel numei a pil lo kihi hi maw. Ahi zong numei Pasian a zahtak ten zong, aw, hih lawmlawm a ka pasal in hih bang lawmlawm a hong it a, hong kemsiam a, tua hih banga hong kemsiam a, hong khoi a, hong don ahih leh, hong it ahih leh, ken zong bangzah taka ka pasal a ding zi muanhuai maw, ka pasal bangci lungkimsak thei ding ka hiam cih i hanciam ding kisam. Tutung kong zinna, ka zak zel uh bel tulai khangnote depression kia cih kiza inah, khangno tampi in zong hong hopih inah. Ahi zong ka zak thak uh ahih leh nute tamtak depression kia zong kiom ahi ci. Bang hang hiam cih leh hih nasepna gam ahih cianga hong panpih ding i ni i nute om nawn lo maw, ei innkuan ciat kibuai in. Nute bang nau thum veina, li veina nau bang hong neih ciah a sisan tampi luang e maw, thanem uh. Tua cianga thawm hau uh, tua ciah a pasalten caring, itna tawh banga kong hihsak thei, lawm aw na gim lua hiam cihte om nawn lo. Ahih cianga theih loh kala amau zong na lonely uh, na thawm hau uh, na lung giau ta uh maw. Giau ta un, depression kia zong tampi om ci maw. Tua hanga ei i gam hi leh bel i tanaute hong kem ding, hong huh ding tampi om. Hih Mikang gamah ei innkuan teka a kikem ding i hih ciah, paten zong zite thanemna ah na na huh un. Kamkhum mah zong hong it ing, banga ka hih theih, kong huh theihna om hiam cih bek suma dollar a lei zong hi lo maw. Tua in nakpi taka na zite zo ding nei ve uh. Zite aw hong zahtak un cih pen gengen kul lo a hong zahtak ding hi mai maw. Tua pen a thusim khat hi. A lai tua thusim khat gen ve hangin. Pate a tawm khat gen lai leng. Pate na khat veivei en zing a gentehna nai 7 pana nitak nai 5 tan sem. Inn i tun cianga i nasep teng ei a teng zo dana kei kingaihsun e. Tua nasep zo ta ci nei bel ina lut ina TV on lian ina an nek tan ngak hi mawk e. A tangpi a zite na sem veve in inn hong tungin an huan suak naute kem maw. Ken zong ka huh theih bang om a cih om lo. Ei a pen tu ding ina ka sun kei a tang teng zo tang ci hi leng kilawm maw. Nang a tang pen ihmut tana a zo nai lo hi ciat hi ve. Tua zong i kihilh kul e. Tutung i thusin pawh Sia Pau puten hong buaisak ta kei nong ci uh leh buai tak hi. A sim thama na buai uh sang hong hilh khol leng hoih zaw maw. Ina pasalte na Ei pen i nu i pate khawng a kikawi zong mu lo hi ve a tangpi a. Zong kilen ngam lo zen hi ve ang aw, lamdang mahmah. Numei pen emotional mahmah in ah, kong it hi, a nung bang zutsak in ah, nang bang zi ka neih ka lungkim peuhmah ci leng, a sun a gimna teng bang mangngilh thei e. En la tua lei la hi lo, sup nang la hi lo. It lo leng kiphasak in te va cih ding zong ei lungsim siat man hi gige. Tua hi cianga, i sep ding pawlkhat om ahi ve. Ko bang ka nupa uh a ka ihmut ding uh ciang zong zan sima, mangpha, na ihmut nuam o, I love you, kong it hi, cih khawng ka kamtawpna uh zong kigen hamtang e. Amah ka lawmnu nong it, ka lawmpa nong it cih tawh ihmu suk leng, a lai, ihmu nai lo maw, kicih sang nuam zaw e. Na hak gega lai in, ihmu nai lo maw, kicih sang nuam zaw maw. Tua ciang Dimnu bang ihmut theih loh hun nei in ah, a ihmut theih loh bang ciang a lu bang hi cia hihsak in ah, nang na ihmu nai lo maw ci in a lu bang tawm meksak leng. Amah tua ihmu pah zong hi khol kei a, i hang nuam tuamsa hi. Kei bel Pasian huhna tawh ihmu suk pah thei ka hih cianga, tua i khanlawh a amah na ihmu lo bang hileh, tawh nang na ihmu thei lo na hiam khawng, a tua teng khawng ahi ve i lawhtak, a dang om nawn lo. I lawhtak kici pen tuate khawng, tua i kikepna a nuam thei thei in om un, tua bek mah na lawhtak uh ci ahih man, tua khawng mah zong genhuai sa hi. Pasal ah nam guk khawng gen ni na, hih lai-ah, i Lai Siangtho ah a om teng mah i gen hi, a tuam hi lo. Dena i simsukna, a neu 9 sung tak sawltak Paul in pasalte a ding genna nei in, thum bekbek numeite a ding genna nei in ah, Lamka lamah papi khat in ah, nipi zing kikhop sima, Efesa lian 5 neu 22na, zite aw, na pasal thu mang un, cih pen sim den hi tuak. A zi in bel tam vei za sim a tam, a dang zong om lo hiam aw, ci zazen hi ci a, Lai Siangtho dang om lo hiam aw. Maw. Johan a lian 3 a neu 16 bang bel khumsa nawn lo dan ahi tua pan. Hih pen bek mah khumsa ngeungau hi tuak. Guallelh vai luai maw. A taktaka inn sunga a lu pen in ah a pai ding bangah hong pai nak leh, numei cih hak bel om kha inteh, om kei ci khang. Ahi hang a tangpi a numei pen itna dangtak ei ve. Itna dang mut nuam o. Kong it hi cih a it, i it a tel nak leh numei in ah sep nop loh nei nawn lo. Ci nin, sep ngam loh zong nei lo hi phial e. Amen. Tua hanga Paul in ah pasal thu a gen ciang, na zi thu mang in ci lo in ah, it in ci e. It in. Tua it, it, it. Pasian it bangin i zite it thei khang. A taktak a it zo ding hi khang. Ahi hang a lim beek cing leng, tua bangin it leng bel i vai tampi nawngkai lo ding maw. In a khatna ci ni in ah, i Lai Siangtho ah zong, dena i simna mun lakah om in ah, Khristian pa in ah a zi bek it ding hi maw, singular, hih lai-a kammal agape kizang ahi ve. Pasal in a zi a it ding hi. Agape, Khrist in a pawlpi agape itna tawh a it bangin, pasal in a zi zong agape itna tawh a it ding hi. Amah bek it ding hi. Oh, tua lian bel nuam zen sinteh, nang bek hi kong it, ci viuveu mawk le bel, numeite zong na ci uh dam zungzung le kilawm e. Maw, guh le tang na teng zong dam mai le kilawm e. Tua amah bek it pen in ah zang nei ding hi. A dang nupa it khawm ding hi ta in ah, i zi it pen a nei ding. Tua kammal pen kong it hi kong ngai hi. Tua pen manpha maw, khatna Khristian pa khat in ah, ahih kei leh pasal khat in ah, a zi bek, a zi kia it ding hi. A dangte it lo ding cihna hi lo, itna sang pen pia ding hi cih nopna hi. Khatna, a nihna, it is a sacrificial love. Kipumpiak itna hi. A hang bel hih lai-a kammal, koi pan a hong pai hiam cih leh sawltak Paul in zong a tung in ah pasal in a zi, a nu a pa a nusia ding a, a zi a beel ding cih kammal mah sawltak Paul in zong tua lai-ah hong thun khawm in. Tua ahih man it pen a nei ding i hi, tua ciangin ah kipumpiakna. Jesu in pawlpi a ding a kipumpiak, sacrifice a bawl bangin ah, en zong i zi a dingin ah tua kammal, tua kisam, kipumpiakna tawh it ding hi. Huh ding cihna hong suak ve. Kikhawm ding cih ciang zong i tate a tam pian leh zite in ah ta teng kisilsak, kithawisak, khat in ah man nai, man nai lo maw ci a, na ngak hithiat lel cih bang zong om thei e. Kihuh tuah thei leng mawtaw bek a ngak cih pen zong, pawlkhat bang zekai sa lua in hong nusia ning ei a ci bang om mai thei e maw. Tua ci zezen na hih leh na pai mai ve leh cih ding hi leh kilawm maw. In ah tua kipumpiakna tawh it ding. Ei nopsakna cianga ki-itna pen itna man hi lo a, hiah kong koih lo. Love pen, itna pen, love is sacrifice kici. Itna pen kipumpiakna hi a, sacrifice is inconvenience hi ve. A nop lo tana kipiakna. Inconvenience. Sacrifice is inconvenient. A taktaka kipumpiakna pen a nuam cianga kipumpiak hi lo. A nuam lo cianga kipiakna. Tua hi ve maw, i gen nop. A thumna, a siangthosak itna, it's a sanctifying love. Hih lai-a kammal Paul in ah, tui tawh silsianga, paubanna om lo a, Khrist in pawlpi it a, tui tawh siangthosak a, paubanna om lo a, tua dingin ah a kipiak bangin ci. Tuni-ah i itna pen in ah, i zite khawng, dena Dimnu dotna, pasal Khristian suak lo hi ta leh, thu um lo khat hi leh zong, a itna siangtho tak tawh a it manin tua a pasal pen in kiphawkna hong nei ding. Tua mah banga pasal in zong a zi pen tua itna man tawh hong it tak ciangin ah, amah ah zi hoih hih semsem nopna, siangtho semsem nopna nei ci hi ve. Nin semsem lam manawh zaw maw, siangtho semsem lam manawh zaw maw cih kikak om e maw. Nang tawh i kiten zawh, thu zong ngen thei nawn keng cih khawng bel a nin lam pai hi ta hi ve. Ka nungak lai la bel uk hi veng, nang tawh i kiten zawh, la zong om vet nawn kei cih bang ahih leh bel ka laisai. Sanctifying, a siangthosak, paubanna om lo a, Pasian mai-a dingsak ding cih ngim ahi ve Pasian in, Jesu in pawlpi pen. Tua keima dinna Jesu suangpi cih la pen ah, a hong sap ciangin mawh nei loin ka ding ding hi cih kammal om ahi ve. Jesu mai-ah. Jesu, Pasian mai-ah. Jesu in pawlpi pen Pasian mai-ah mawh nei lo banga dinsak sawm ahih man, ei pasalten zong zi pen tua dinga i hanciam hi. Maw? Hih a siangthosak itna bel teci pang nuam ing maw? Ko ka mizia uh kibang lo, ka background uh zong kibang lo. In, ko innsung pen ka lung open book ci ding hia, ka lungkim kei uh leh zong ka maisuah a kithei. Gen pah, lungdam pah cihte hin. U Paute pen amau lungduai mahmah, mi nem, a lungkim lohna uh zong kam khauh zang lo. In tua ci-a hong thuhilh. In ka kiten khit ciang uh a, Tua aman itna tawh picing takah hong kem e. Ko kum 7 a kikha in kei kum 23 a pasal nei in amah kum 30 hi in. Tua ei mi ngeina tawh zong kikhang khe lo. Tua ciah aman itna tawh hong kem ahih ciangah tua in kei pen bangah hong siangthosak ut ka pasal a dinga thupha hi nuam lua. Tua hanga ken U Pau kia zong gen e, ka kiten sawt lo a, U Pau aw, na maisuah a na lungdam le lungdam lo zong kithei lo na heh lah ahih ciah ken nang hong lungkimsak nuam lah. I want to be a blessing maw. Thupha hi nuam ka hi, zi hoih hi nuam ka hih ciangin ah na lungdam lohna ka sep om le zong hong hilh pahpah in, nong hilh kei le ken thei lo ding ka hi maw. Ko ka khankhiatna pen kihilh in, kitai gawp in, tua ciah kithei pan cihte ahih ciah maw. Tua banga ka hih kei uh le zong kithei vet lo a maisuah a cih dan ka hih cianga ci e, ngen kei ve. Tua ciah aman damdama hong hilh in, khatvei zong kum 37 kitengin khatvei zong tate mai-a hong tai kha lo. Kinial ngei lo cih bel hi lo maw. Lungkim lohna om leh tate mai-a kitot lo ding hong ci ei ve. Lungkim lohna om leh i nupa ei bek i om ciah kihilh ding ci. Aman tua zui taktak e. Tua ahih ciah taten zong khatvei zong ka kitot uh, ka kinat uh hong mu ngei lo. Tate zong na dong le uh cin ka mu ngei kei uh no ci e maw. Kong mu ngei kei, amau mahmah in teci pang e. Tua ahih ciah kitawng ngei lo maw, kinial ngei lo maw cih leh kinial tham maw. Khat veivei i ngaihsut dan kibang lo. Ahi zong tate mai-ah kinial lo in ko nih bek. Tua ciah sun khawngah ka hih khelh om leh mi mai-ah hong selpho lo maw, hong tai lo. Inn ka pai uh ciah, Dimnu, tuni a na kampau kilawm lo hi maw, hih bangah na gen loh ding hi cih khawngah hong hilh ciah ei kituisuak e. Mi mai hong tai gawp leh ei zong nang kua kisa na hiam kici ut mai thei maw. Tua hangah hih ki kung fu ding hi ven tua hi le bel. A siang aman hong itna pen, hoihna tawh hong itna, hong lungduai takah hong kepna pen, tua hangah ken ka cih thei zel, ka pasal pen ka mentor, khalamah hong makaihtu la hi, ka pasal la hi, ka lawm la hi maw. Vangam a malep khol maw. Nuamsa lua e, kisik lo lua maw. Tu nungak kik hi leng zong U Pau mah teel kik lai ning ka ci. Kum 37 ke. Tua i cih ciah, it's not a perfect marriage maw. Hih khial lo, kitel khial ngei lo cihna hi lo. But kimaisak zel, ki-it, itna tawh kikem. Tua pen hong siangthosak nuam. Aman itna tawh, kiniamkhiakna tawh hong kem ahih cianga, kei pen in banga hoih nuam e, thupha pia nuam, ka pasal hih banga itna tawh kiniamkhiak ta hong kem ahih ciah, kei ka pasal a dingin bangcin thupha ka hi thei dia, hoihna a pha bangcin ka bawl thei dia, bangcin ka lungkimsak thei dia cih hoihnopna maw, tua hong pia hi ve aw. A hoihnopna lam kihansuah kha leng, mi a hoihnopna lam a channel ci ding ia nei ciat hi ve. A hoihnop lohna lam zong kinei veve maw. A hiang tua a hoihnopna lam tak pen tha na pia kha leng, amah ka kiten uh a tan 12 ahi ve, tan 12 a kiteng ka hi ve uh. Aman bel MRE, BRE hi maw. BRE zo khin in a, a hiang a leitung secular ah tan 12 hi in a, ko December a kiteng in February a tua tan 12 laivuan ding a amah zong, amah laivuan kik e. Tua pan a BA na zawh ding hi ci in a kihansuah in. Tua ciang tua MA zong zo uh e maw. Tua pen ama tun nading tan ka tunpih ding kei lunglutna hi. I zi pen tua i gen ciang, ka zi pil lo leh i tungah ngom kha inteh cih khawng, tua na buai uh leh nang a buaihuai na hi ve. Maw. Khenkhat ei buaina vive hi, na hi zaw e. I zi khawng in tua bang ngaihsun kha lo zong na hi kha thei. En tua khawng ngaihsun in a, ka lu tungah hong tu kha inteh peuh ci thei e. Amah hih paak pen hong pakkhiat nading a, a mum laitan a zong kikhawlsak thei. A hiang a paak ding tan, a paak ding zahzah a paak nading a, en tha i piak siam leh, en a paak pen, en lo kha in nuamsa e. mi pen a pak ding tan pattah thei leng maw? Tua pen manpha mahmah. Tuni-a i gen nop pen, kei a example hong gen in ah, tua hi leh Sia Pau Pu heh ngei lo maw ci leh heh ngei e. A hiang ka heh ciang ken khawng awng lo. Na heh uh ciang maw, khawng a volume sangsak le uh cin zong a phatuam hi tuan lo ei ve. Hi mah maw? Inn vengte aw na za uh hia khawng cih kul lo. Mi, ken Dimnu kianga hoih ka sak loh om cianga tutpih in ah kamdama gen in ah, tua pen hoihsa lo ka hi. Nang zong hoihsa kei ni teh. Ken hoihsa keng bek ci lo. Nang zong hoihsa kei ni teh. Maw, tua dana i kipattah thei leh, mi a khang nuam vive kihi ei ve. Tua ahih man tuni-a kong gen nop uh pen, kei zong a hoih kim hi keng ei. Ken zong keima hat lohna tampi nei in ah, tampi ah Dimnu in kei hong huh leuleu e. A hang bel kei ka lungkim lohna khawng gen ngei lo ka hih cianga, aman ah na lungkim lohna bang om leh zong gen ngam in ci e. Tua ciang ken gen ngam ta. Gen ding hi cih ngaihsun thei maw? A hang bel kei ko ka nu le ka pa kitawng kha lo ei ve. Kum 23 tan dam khawm uh in ah, ko ka neu a kipat a nu le pa khatvei nangawn a kinial uh mu lo ka hih ciang uh a, tua sunga khangkhia ka hih ciang kitenna pen kitot nading vai hi kei cih ka lungsima om e. Tua ciang mihing kituak lo thei hi hang cih bel kithei in, tua kituah lohna pen bangci ci leng kilem thei ding hiam cih bel ngaihsutna hong pia e maw? In siangtho sak itna maw? In ah a ban en ding hi leng, hiah a khual itna, caring, sensitive love. Pumpi amah le pasal in ah ama pumpi mudah om kei ci ei ve. A zi zong a pumpi khat ahih manin a kem ding hi maw? Caring, khual ding. Ei nuntakna, Sawltak Paul in tua neu 28na, mi khat peuhmah in ama pumpi mudah lo hi ci. Ahih kei leh bawlsia lo hi. A zi zong a pumpi langkhat, phelkhat ahih manin ah a kem, a khual ding hi. Tuni-in ah tua khual thei, it siam tua Sawltak Paul in ah pasalte a gen a. Tua ciangin ah hiah neu 31na hiah pen ah a kammal ken kong zat bel, phelkhap zawh loh itna maw, shatterproof love kici in ah. Tun hiah limlang khenkhat pen suangin deng le zong tam lo ding cih bang limlang om ei ve. Tua banga itna a kitam lo ding itna, phel nih a kisuah vet lo ding itna, bangci bang ta le zong hong it veve ning cih tua itna, tua kisam. Tua ciang tua lim a lak thei maw, limlahna itna i cih ciang khat le khat kilimlahna zong hi thei. Ahi hang a thupi pen ah Pasian in pawlpi, ahih kei leh Khrist in pawlpi a itna pen lim hong lak den ahih man. En zong tate mai-ah na nu mah it pen ing ci thei leng, kammal khat behlap leng, i zi pen i tate mai bangah hih ci-in ah kawi in ah ken na nu it hi veng aw ci leng, i tate pen a lung uh na muang mahmah ci hi ve. Tua bek hi lo, i zi bel i kawi ngam kei le zong, i tate bek kawi leng, ka nu ka pa ang mah nuamsa ing. Maw, ka nu ka pa ang mah nuamsa ing. Tun zong ko tate tun bel zi khawng nei ta ve uh in ah, a lup ding cianga kawi den kai ve uh a. Tua ahih man a lup ding cianga kikawi a, mangpha nungzang bang kizutsak a, ihmu nuam o kici ahih cianga, tun kimu leng bang ka kici uh tam maw? Kong gen nop pen itna kidangtak ciat. I tate zong itna na dangtak kiukeu uh in ah, aw nang, hong it ka hi, na ihmut nuam in, na zingthawh nuam hen. Tuni-in ah tua i innsung kikepna maw, tua kisam e. Zite tawh kisai tam lo gen ni inah. Hih lim en leuteh zahtak cih kammal kizang inah, tua hih bang zezen ding hiam cih dotna om ahi ve. Na pasal a khe a nang kun ngeungau ding inah, kong bia hi cih nading hiam? Paul inah tua kammal zang lo ahi ve. Pasal zahtakna cih kammal a zat ciang inah maw, ei Lai Siangtho ah zahtak cih kammal kizang inah. Kigen behlap leh i zahtakte mai mah zong kiniamkhiat hi lo hiam cih tawh kizom ding ahih man, hih lai-ah kiniamkhiat zahtakna cih dana hong gelh ka hi ve. A taktaka a kiniamkhiat zahtakna maw, pasal a zahtak manin amah kiniamkhiat hi. Hiah Pasian inah a kikim citciat khat zaw pen kiniamkhiat ding, khat zaw pen makai ding a seh ei ve. Tua kammal na ciamteh ding uh a deih. A kikim citciat. Pasian lim le mel suna hong bawl a kikim citciat, khat pen makai, khat pen a zui ding a Topan seh. Tua pen, tua Pasian dan hi. A zui i cih pen zong a neu zawk man a zui hi lo. Amah Pasian mai-ah Topa in manpha sakna kikim citciat hi. Numei le pasal, Genesis a lian 1 a neu 28 hi a. 27 maw? 27 ah. Pasian lim le mel sunin Topan Pasian in numei le pasal a bawl hi ci maw? I manphatna Pasian in numei le pasal pen khentuam lo a, numei tanute tapate zong manpha tuaktuak hi maw? Pasian lim le mel suna bawl i hih manin. Tua ahih manin ah, tua pen tel lehang, tel cian lehang, banga tuni-a i pasal i kep pen, i zi i kep pen, Pasian tanu khat kem, Pasian tapa khat kem, cih bang telsiam lehang, i zite khawng, i pasalte khawng i simmawh ngam ding hi lo. Ni khat ni ciang Pasian mai-ah, ka pasal ka kep dan, ka zi ka kep dan, ka tate ka kep dan Pasian mai-ah account pia ding hi ve maw? Bangci kep i hiam? Tua ahih man tua Pasian tanu khat kem ka hi, Pasian tapa khat kem ka hi, i tate zong Pasian tate kem i hi cih nu le paten zong mangngilh kei le deihhuaisa in. Tua in nakpi taka i ki-et dan zong kisimmawh ngam ding hi lo maw? Bang hang hiam cih leh Pasian tanu kem ka hih man cih khat tua lungsimah hong panpih mahmah maw? Zahtak cih pen maw, Sawltak Paul in tua i simna lakah a lian 6-na zong zahtak cih kammal li vei zang ahi ve. A lian 5 a neu 21-na, Topa na zahtak manun ama nuai-ah khat le khat kizahtak tuah un. Tua ciang a neu 23-na hi a, 22-na, na pasal zahtak in ci maw, nih veina. A lian 6 a neu 1-na, tanute tapate aw, bang hi ta? Topa, na nu le na pa uh zahtak un. Tua ciang a neu 6-na hi a, 5-na zaw ah, silate aw, na tote uh, leitunga na tote uh zahtak un. Sawltak Paul in zahtak cih kammal li vei zang ahi ve tua munah. Zahtak. Tua zahtak pen leitung nuntakna a ngeina khat, order a omdan khat hi. Tua ahih manin hiah inn sunga dingin ah, na pasal zahtak in, a kikim citciat ah zong zahtak in. Tua kammal pen koi pana ong zahtak dinga nopna, zahtak nopna pia hiam cih leh, pasal in a it pena ong neih ciang zahtak nopna pia. Tua telsiam leng, it vet lo, ong zahtak ve vua, va cih theih loh ei ve. Na it nak le ong zahtak ding uh hi. Maw, tua kikal zong a kibuk kim khat om e. A bana en ding hi leng, zite aw, na pasal uh zahtak un, ci lo ei ve. Bangci hi ta nong sim kik ding uh hia? A neu 22na hia? 22na a kammal han hong simsak ko le nang a nungak deuh. Zite aw, Topa thu na man uh mah bangin na pasalte uh thu na mang un. Topa thu na man uh mah bangin, tua kammal pen Pasian thumang zi na hih manin ah na pasal thu na mang un ci ei ve. A langkhatah tua English translation gen ding hi leng, Topa ah na pasal thu na mang un ci ei maw? Topa ah. I thuman nading pen Topa i zahtak man a thuman ding ei ve. Nong thuman ding hi ci-a, aana tawh by force kizang thei lo ci ei ve tua munah. I culture, i ngeina pen in by force bel zang thei lua. Hi mah maw, a by force pen. A taktak a bangmah i hi khol kei zong i zite bangin zahtak bawl deuh le nuam ding hi a, cih bel pasalte ngaihsut dan khat hi ei ve. Ahi hang it peuh leng hong zahtak lel e. Maw, tua zong a thusim khat hi. Inah Topa ah na pasalte uh thu na mang un. Tuni-a Topa thumanna pen, Topa ah i thumanna pen hangin i pasal thu mang ding. Ahi hang hih lai-ah i gen ding khat om. Zahtak ci ei ve. Sawltak Paul in zite thu a gen ciang, tua thumanna obey cih pen Paul in zite ah zang lo cih ciat ei ve, lamdang mahmah. Wives, obey your husband ci lo in ah, wife, respect your husband ci. Tate ah obey zang, silate ah obey cih zang. Tua zong a kammal i khilkhop, i tel dinga kisam khat hi maw. Zite pen thumang ding ci lo in ah. Tua kong gen ciang numeite in tha na ngah lo kei un la. Sawltak Paul in zong ci lo, Pau Pu in zong ci lo a ci bia leh, cih dan in ah, a neu a lian a maw. A neu tua, a lian tua zahna, a neu tua zahna ci in hong zang kei un la, a kammal zat dan gen hi hang maw. Thumanna tawh kisai thu thum gen nuam hi ve. Jesu in a Pa thu a man bangin, pawlpi in Jesu thu a man ding leh thu thum ah, hih gen ciang ka gen ma-in khat hong gen leng. Khatvei ko Guwahati ah nupi khat thugen ah, Zomite ah kum tampi hi ta. Thugensak, amah thugen bel siam peuhmah in ah. Ahi, ahi, a cici pawl bang om ahi ve, a thugen sungah. Aman ah Peter sung gen in ah, Abraham in, Sarah in ah a pasal Abraham pen ka Topa ci hi. Ei numeite in zong i pasalte pen Topa ci ding hi, cih tua siksan a hong gen suk in ah, zu bang lei un a cih leh zong i va tai pah a i va lei ding hi, cih tan zong gen e. I to hi mawk ahih ciang ci e. A lai pasal lamte in ah tha ngah lua hi mai. Ko a pen galkap bului honpi khat kem kha ka hi uh ciang a, amau bel tua lak amen lua kisa. Halleluiah bel a ci om zen kei ve na, hiang tha ngah lua e, lu bang su ngeuhngeuh lel ve. Tun numeite na thei ta uh hia? A ci nuam mi, a ci nuam pian uh hi. Ken a kalkik nipi ni ciang a, ken zong hun zang. Tua mun mah sim. Bang gen ka hiam cih leh, Abraham bang leng. Pasalte Abraham bang leng, i zite in Topa hong ci mah lo ding hiam? Ei Abraham bang lo a, zu lei dinga sawl thei ciangte bek i hih ciang maw, Topa hi lo lua hi hang ci e maw. Tua zong ngaihsut huai mahmah. Abraham in a zi zu lei in sawl ngei lo ding hi. Tua zong tel huai hi ve. En tua mong khat siksan a, ei ut teng a ding kaih sawm i khak le cih ngaihsut huai mahmah. Ina hih lai-ah thu thum om. Thuman ding cih pen Lai Siangtho tawh kituak dingte ah thuman ding hi. Lai Siangtho tawh a kituak dingte bekah numeite in thu mang ding. Thu thum a man loh theih. Khatna, Sia le pha theihna tawh a kikalh hi lo ding hi. Morally wrong hi lo ding, Mangkam in gen leng. Morally wrong. Example, a gentehna in, drugs va leisak in cih bang hi leh. Morally wrong zong hi pah. Legally wrong zong ahi ve. Zavui va kileisak ding a sawl cih khawng maw. Ahih kei leh nang va kizuak mai ve, na pumpi va zuak mai ve cih khawng. Morally wrong ahi ve. Tua hanga sia le pha theihna tawh kikalh. A nihna, ethically wrong. Gamtat hoih le hoih lo kikalah ethic om maw. Hoih lo tuate a kisawl teiteina. Na sia le pha theihna in man lo sa. Ahi hang tua gamtat ngeina ah zong i zuih ding a kilawm lo om ahi ve. Nang na gen lo. Mihing nuntakna ah tua gamtat sia, gamtat hoih lo ding lama kisawlna, gamtat pha lo dinga kihilhna. Pasal bangin a zi pen a gentehna in ah, puan silh nikten tua bang na deih uh leh no zong, sumzon dan tuam khat hong bawl ve vua cih khawng hi ta leh, a man lopi a sumzonna khawng. Tua bang lakah gamtat hoih lo ding kihilhna bang. Tua ciang scripturally wrong, Lai Siangtho tawh a kituah kei leh, tuate thum ah bangzah in ah pasal thu mang ding a kici zong hihte a man loh ding hi cih zong a kihilh nuam hi ve. Maw? Zing thawh baih le thawh hak cih khawng bel, Lai Siangtho tawh zong et kul lo ve. Ka Lai Siangtho dan ah a tho hak tam peuhmah ve aw cih zong, a tho baih zong om kha inteh, a tho hak zong om kha inteh. Tuate khawng tawh kisai lo ahi ve. Maw? Ahi zong eimah Pasian in ah ei lungsim sungah zong a hoih a pha tel theihna khat hong piak om gige in, i sepkhelh ciang kuaman semkhial ciai hong cih ma, ei le ei a zong tua pen hoih lo ahi ve hong ci thei khat om ahi ve. Morally, moral compass or compass maw, ei a teh theihna, a man lo kawk thei khat ei a na Pasian in na na koih in, tuate ah en zong tel thei, tuate khawngah ethically gamtat, ethic cih ciang bel gamtat luhek lam hi in, tuate a man lo i sak khawng, tua ciang Lai Siangtho tawh kikalh cih khawng. Tua i gen ciah numei in zong i pasalte tua thuman loh, ahih kei leh a thu man loh ding ahih leh zong kinatpih, kitotpih a kisin bawl ding hi lo maw? Lawm aw, nong sawl pen hong zahtak ing. Hi leh zong Lai Siangtho tawh kituak lo ahih man, ken na thu mang nuam napi in mang thei lo ding hi ing maw? Hong theisiam in cih dan a gensiam ding, zahtak in ci ei ciah maw? Lai Siangtho in i pasalte pen zahtak in. Tua zahtakna i gen ciah, pawlkhat pen i pasalte pen eisa zong laisiamna pilna pil lo zaw thei, tei zaw lo thei. Ahi zong a pualamah nang nasep a hoih zaw nei phial lecin zong, na pasal a nasep niam le zong, a pualamah nang a boss, ci-in na company a boss hi lecin zong, inn nong tun ciangah na pasal pen a siam man, a pil man hi masa lo in ah, Pasian in a lu, inn sungah a lu pen dingah hong koih ahih man, nang Pasian na it manin, na pasal pen siam zaw pil zaw ci-a na zahtak ding hi lo in ah, hi masa lo in ah, Pasian in hong piak ahih manin, Pasian thumanna tawh ka pasal pen ka zahtak ding hi, ci ei ve. Tua Lai Siangtho gendan ah maw, tua hangah Topa ka pasal pen zahtak ding, amah a huh ding maw, amah thanemna a huh dinga Pasian hong koih ahih man maw, tua pen simmawh lo ding. Nang thei zaw phial lecin zong numei pil in amah vaihawm ahih kei leh aman thu hoih thei zaw leh zong amah vaihawm dan a paisak loin a pasal pen thu hoih la hoih tawh huh e maw, tha pia e. Tua ding dan hi Lai Siangtho. Na pasal pen Pasian in na lu, innsung lutang dingah hong pia ahih man tua ah zahtak in. Bang hangah zahtak ding, amah zahtak huai ahih man hi masa lo mai thei. Pasian thumanna. Nang Pasian it na hih leh Pasian thumanna tawh na pasal zahtak in, cih hi e Lai Siangtho hong gen dan maw. Tua hangah Pasian ka it, khami mahmah ci-a a pasalte khong simmawh cih pen Lai Siangtho tawh kikaih lo e maw. A khatan pen khadik ahi tam cih hi thei maw. Bangzah in gina kei leh zong zahtak bawl ding. A banga na hoih lo sem dinga hong gen leh zong lawm aw nong gen, na thu mang nuam mah ing. Hi leh zong hih tawh kituak lo ahih man hong maisak in, ken hong zui thei lo ding hing. Lai Siangtho tawh kituak lo ahih man ci, kamdama hilh ding maw, kamdama kamnem tawh kihopih ding. Ok, na numei pil in cih tawh zo ni na. Pasalte pen ka ngaihsut uh, khat veivei ka ngaihsut uh tam mahmah banga om kei ve ua. A hiang a ngaihsun hi lo kei ve ua. Pasalte khuak a saite in a gen uh cianga pasalte khuak maw. Pasalte a zong i khuak pen. Tun zong pasalte na veilam le taklam i khuak a kikhen pen, pasalte na a nih a zang khawm thei lo kei ve ua. Tua hanga khalh a langlam ka zat uh ciang a langlam zang lo. Numeite no a nih a zang khawm thei nei ve ua no pen. Pasian zong numeite tampiak zaw deuh hi le kilawm ina. Pasalte khuak pen ah a file om ina, a file ci ni ina, motor file, bill koih file teng, inn vai, pawlpi vai, minam vai, cih khawng bel kidei ditdet in tua lai-ah khat, file khat zong om in, bangmah lo file cih khat om ahi ve. Bangmah om lo file. Pasal pen zing an nek zawh khawng ciangin inn mai-ah ding en leuteh, hih ci khawng om gega dei ve, na khawng en tentan ina. Lim ngaihsut mahmah ei ci leuteh, banga na ngaihsut ci leuteh, bangmah ngaihsun lo. Ko tua nei kei ve ua pasalten, tua file a awng hiuheu khat. Nong bangmah mi nong dot loh laitak, ong buaisak loh laitak a nuam ka sak mahmah uh pen, hih ci khawng na om hithiat ina. Pawlkhaten bel thu lim ngaihsut si e ci kha dingin, ko bangmah ngaihsut lohna khat nei ka hih ciang ua, tua lai-ah pai pahpah ka hi ve ua. Numeite pen no na khempeuh kizomsak. Hih lam zong tawh hih lam kizom. Ko a pen hih lam bek ka zat uh ciang hih lam bek om ahih cianga, numeite pen na khem, pasal a gen lai leng. Pasal pen tun hiah siapa Sia Khai om ina, a gentehnan, "Hello, Sia Khai, dam maw?" ci, aman, "Dam." Kong pai nading vai uh pen, hih pah maw ke pasal pen, kong pai nading vai uh pen. Tua ciang aman zong lamdang sa lo, pasal le pasal kiho ciang. Ina kong pai nading vai uh pen, nilai ni mah hi lo hiam mate ci-in he. Hih pah lel. Hong pai nung ei, hi maw. Dimnu kiangah, Sia Khai kiangah, nilai ni nong pai nung ci ngei, ci. Nilai ni na cih pen, a date na gen hiam, nilai ni tampi om ahih ciang. Gen lo khatna. Bangci pai ding cih na gen kha hia, hong ci leuleu. Gen lo. Pai ding hi mai. Khe tawh pai ding maw, mawtaw tawh cih zong om nai lo. Hong pai nung ei hi maw, khe pasal kiho dan. Ken tua bang tam tuak ta ka hih ciangah, Guwahati a lawmte hong pai ina. A gentehnan Sia Khai hong pai ci ziau ni. "Aw Sia Khai, nang Guwahati hong tung maw?" ci he. "Ka inn uah an hong ne o," ci. "Aw," ci in. "Aw," ci ei ve, pasal le pasal kidawng hi ciangah. Dimnu kiangah, "Sia Khai, hong hawh lam ken thei lo, tun ka phone le na om ina, an hong ne o ken," ci. Bang ni ciang hong ci ta leuleu. Dong lo. Bang an ne thei cih zong dong lo. Zing an maw nitak an maw cih zong dong lo leuleu. An ne o ci hi mawk. Pasal a pen ko zong ka kihonate uh kim lo ei ve. Numeite kiho dan leuleu pen. Dimnu in sianu hopih inah, sianu na dam uh hia, na tate uh no, Kimno pen pasal nei khin hi mah ven maw, Albuquerque lo hia maw, mate a omna khawng ci phot dihdih lai zang. A gen dawh pen nilai ni hong tung nung hi ahi ve. A hiang tua lamlam zong a gen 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 in a tawpna, ui, mangngilh dektak ki ngei ci diang. Numeite kiho dan pen maw, a gen dawh bang mangngilh dektak ki zawzen. Ka lai. Na huan khang ua tua na maite guizamte khawng a hoih lai hong peuh ci mawk. Phone khawng a kiu a maite gui lam khawng. Ko a pen na mawtaw hoih maw cih ahih leh bel hi vet. Maite gui khawng kigen vet lo ahi ve pasalten. Tua ahih man i vai kitampi kibang lo maw. Bek lo numeite na. Kei ko bang ka sanggamte tawh ka kiho cianga, Manipur a sanggamte tawh ka kiho cianga, ka kihopih tam pen Dimboih hi inah, ka nau kei nuai a nu. Nailang bang kiho khin inah, Dimnu kianga i zawh ciang, Dimboihte, Dimboih tawh kiho ing inah, ka dam ci ei ci. Aw. Numeite na tua tan a, tua tan bek a lungkim lo e numei pen. Pasal pen hi leng, aw, hi ziau e. Numeite na a dang bang gen ung ci ta e. Ka dam ci, kici ei ve. Nailang kiho a ka dam ci ci maw. Kei ka buai theihna pen maw, nailang kiho zawh ciang ka gensa teng uh khat khit khat gen thei nawn lo ve. A lian penpen ka dam ci, ci ahi cianga, ka dam ci ei, kici ei ve. No numei pen dong leng maw, e maw, ka kiho tua zong ci, tua zong ci, tua zong ci, no tua bang a gen thei e. Nong hehpih thei uh le bel, ko tua bang a kizomsak thei lo kei ve uh. A mualpi bek a mu inah ko ka gen uh ciang, no a mual nuai a, a zam teng a luita khawng zong mu in a mual a kah to in, a nuai a, a pak teng zong mu inah, na mu uh tam luai no a pen. Tua hang mah, Pasian in tua ding mah ong gawm e. Ko ten, a gentehna in Louisville bang hong kitung inah, kei pen in ka zak tawm mahmah in, Dimnu in kei sang tam za veve, za zaw gige hi ve. Amau numeite pen.